Sangrosala IMPC South Tripura Mothani Bukhakni Ungui Kaisa Koktuma Thumrangni Panda Khlaijaka Thangnai Saldui Saltam Sakang Telemura Panbari Amsayo BCCSni Omoni Tipraju Sikli Koroksa Romphre Jakmunati Khaduma Phunuk Laikha Koktuma Thumrangni Panda Khlai Koksana Thangtani IMPC South Tripura Mothani Ajokphang Bogendra Tripura Sasaka Chini Hanok Romphre Jakma Salnai Satam Lai Thangmani Ulobo Romphre Nai Khoropano Tabusa Jora Nai Muthang Nai Kolai Rok Romoi Manjaku Romphre Nai Samung Hamya Tangnai Rono Dakti Dakti Hafangni Bokakti Romoi Kerong Raida Tuike Kotok Sore Botharnani Sanmung Tisakati Tiprasa bai Tiprasa Joto Palbak Seka Gothawi Buskango Samung Take Janai Hnui Sawi Khnarika Jotono khulumkha tini nai tunai Tripura Hastini joto takhukti bukhorokno जों tini salgra bokhakni IMPC mothani ongoi kaisa press meet जों ma khlaikha belai wanama singcha khna khlai chini Tripura sarokni bagui lachima singcha kok gotona abatama gotona hambale 2-3 दिन आगे Telemura chini Tripura sabukho khokjana 17 বছর যে মুসলিম rok rep khlaimani abo belai no jaya chini Tripura rok omohai rep khlaijagui tini aboni जों kuno ain maya onanno jatini hingkla ain mano tini chini Tripura sarokni Tripura rajyo tongoi chini kuno chini bai ain kwrwi aboni bagui tini 3-4 din ongoi thangka o gotona twiwi tini chini Tripura sani minister tongo sara Tripura rajyo joto jatini joto sampradayani minister tongo tini borokle tumakhanai tumakhaba chini omohai gotona ekta ongoi abono tao phano greptar khlaimaya ho tao phano punishment rumaya kho aboni proti जों ekdom ninda janayo taratari immediately babe jate bono prashasonik abono greptar khalna ongthok ebong phasi rona ongthok tabani himbala nadi tini Tripura rajyo o kwbangma tini Tripura sara onno jati omohai gotona ongkhlai loge loge bini tamantai shasti mano কিন্তু chini Tripura sarokni omohai ekta gotona ongmani tao phano shasti manya kho abo tamani himba ektai je chini Tripura sarokni proti prashasonik kono udyog laya ebong kono daitto palan khlaya chong nukjakha aboni bagui chini Tripura sarok thana ang koina muchungo chini Tripura sarok bo ek loge khlaio ek sure khlaio khorang tisana chong nango tabo chong thansauna jora nango chong buini jati rok bai buini dophar rok bai phorjaiyagai chong sojak sotorko chong tora nango taboni somoy khub somoi kharap aboni bagui takhok bukhorong thana koina muchungo chong joto pal baksa kha thansa khlai chong khorang mati salanai asana sai hambai jotona hambai tinai tongnai takhok bukhorokno tini जों kaisa press meet ma khlaika abo belai lachima singsa tabani hingkla 3-4 din age Telemura chini Tripura sana muslim wansarok Bangladesh ni phainai rok rep khlaimani abo belai no jaya जों tabok naio bini against government bono taratari punishment ni ongthok ebong bono greptar khalna ongthok ebong bini je shasti bo je onnai samung khlaimani bini shasti upojukto shasti bo banana ongthok bini greptar porjonto khalna ongthok nei जों naio abo belai no jaya jodi omohai kono prashasonik bini kono udyog laya khlai abo boro andolon chong khlainai pura North East chini porisi ongkha
साउथ डिस्ट्रिक्ट नि IMPC ni motha ongai abo corona jong tini masaka hambai jatono.